Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Luka črăn 1, glông 38 truh pơ 56. Amăng dŭm hrơi anŭn Maria tơgŭ jĕč mač nao pơ gah čư̆, truh pơ boh plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Zakaria hăng bơni kơ yă Êlisabet. Hăng jing lơ̆m Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria kơkuh bơni, ană nge hơ̆k kơdơ̆k amăng tian ñu. Êlisabet bă kơ Jua Adai, ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Adai kâo rai pơ kâo anai. Kơyua dah anai lơ̆m hiăp ñu bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană nge hơ̆k kơdơ̆k pơpư̆ amăng tian kâo. Mơak kơ pô tui gưt laih kơ dŭm tơlơi Khua Adai laĭ laih amra giŏng. Hăng Maria laĭ: Bơngăt kâo pơư pơang kơ Khua Adai, hăng pran kâo hơ̆k kơdơ̆k yua mơ̆ng Khua Yang Adai Pô pơtlaih kâo, yua kơ Ñu lăng laih tơlơi đet đet pô ngă na Ñu. Mơ̆ng anai djŏp rơnŭk amra bơni kơ kâo mơak, kơyua dah Pô kơdrưh ngă brơi laih kơ kâo dŭm tơlơi prŏng prin, hăng anăn Ñu mơyang yơh. Pran Ñu pap truh rơnŭk truh rơnua kơ ƀing pô huĭ kơ Ñu. Ñu pơƀuh laih pran kơtang tơngan Ñu, pơčơlah ƀing pơmĭn ngă ang amăng lăm. Ñu pơkŭp ƀing kơdrưh mơ̆ng grê prŏng, yŏng brơi tlông kơ ƀing pô đet. Ƀing rin rơpa Ñu brơi trơi kơ anŏ hiam. Ƀing pơdrŏng sah Ñu pơđuaĭ glaĭ soh. Ñu gum laih Israel ding kơna Ñu, hơdơr glaĭ kơ pran jua Ñu pap, kar Ñu laĭ laih kơ prin tha ƀing ta, ƀuăn kơ Abraham hăng kơnung djuai ñu truh rơnŭk rơnua. Maria dŏ laih tŏm Êlisabet dơ̆ 3 blan, laih anŭn glaĭ pơ sang ñu pô.